3 minutos de relámpagos aquí en el norte de Dallas, en la ciudad de Texas, y sigue relampagueando. Nos acaba de pasar un tornado hace como media hora atrás, pero gracias a Dios estamos bien y pues así es el tiempo en Texas. Ok. Saludos amigos y espero que se encuentren bien.